Rom a ngan 12, a hme pakuanak in 21nak tiang. Kan i dawtnak hi lungthin tak tein a si awk a si. Thil ṭhalo kha hua hna u law thil ṭha kha i tlaih peng hna u. Pakhat le pakhat kha Khrih ah u le nau bantukin i daw cikcek u law pakhat le pakhat kha i hmaizah u. Fak piin rian ṭuan u, nan tha thu hlah u. Bawipa cu nan lungthin taktak tein a rian ṭuan u. Nan i ruahchanmi thawng khan nan tha nuam ko u. Harnak nan in tikah lungsau thinfual in um u law thlacam zungzal u. Nan u nan nau a si a fakmi kha nan thil hrawm hna u law khualtlung in awnh hna u. Nanmah an hremtu hna kha Pathian sinah thluachuah halpiak hna u. Thluachuah kha halpiak hna u, chiatser hna hlah u. Aa lawmmi sinah vaa lawm ve u, a ṭapmi sinah va ṭap ve u. Pakhat le pakhat nan zawn i ruat dih u, lungpuam in um hlah u. Rian hme tete ṭuan duhnak lungthin kha nei u, ka fim tiah vaa ruat hlah u. Mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah ahcun ṭhatlonak in va lehrulh hna hlah u. Mi vialte nih a ṭha tiah an ruahmi kha tuah i zuam u. Mi vialte he i rem awkah khan nan i zuam khawh chungin i zuam u. Phuhlam mang hlah u. Ka dawt le hna, Pathian thinhunnak tu nih khan cucu tuah deuh ko seh. Zeicahtiah Cathiang nih pei, phuhlam cu keimah rian a si, keimah nih ka lehrulh hna lai, tiah Bawipa nih a ti. Cucaah Cathiang nih na ral cu a rawl a ṭam ahcun rawl va pe, a ti a hal ahcun ti va pe. Cuti na tuahnak nih cun a lu cungah meiṭil na chawnh a si lai, a ti bang khan va tuah u. Ṭhatlonak nih in tei hna hlah seh, sihmanhsehlaw ṭhatlonak kha ṭhatnak tu in tei u. Bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh.